tempo tem dinheiro, mas forma é bem nenhuma. Skýrslum lögreglu hefur ofbeldi meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað í gangi í lífi barnan okkar? Hey, tjekki á þessu. Ertu í gurinn í sjófumunni sem var ráðist á? Sjá þetta grey. Hver eru þið? Shit. Þeir eru vinir mínir. Vel lagi. Líður bara ekki vel. Líður ekki vel. Mamma, komstu til mér í draumi í nótt? Mér líður eins og það sé eitthvað vont að bara gerast. Sennið koma aftur heim. Gera eitthvað við þig eða systir þínu. Ertu skip? Sumt ekki okkar til að hafa áhrif á. Ég reyndi alltaf vini mína. En það kom risastór örn og tók mig á loft. Einu sinni dreymdi mig að ég var með vini mínu.